Cincu marce. Allura, 8, 16, 26, Palermo. Ah, Palermo, va bene, ma questa non è cosa seria. Un 15 anni fa, mi facisti na fotografia, 6 a 11. Io dicu, sugnu 10 manifesti, pigghiu un po'. Quantu faciti? E ci facemu ddu panerinu giallu e basta. Ormai basta. A mamma con la figlia. Sempre a noi c'è pieno di figli. Dici ca no, chi dopu, dai. Sì, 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 ma sempre stessi su. Ma ci fa sa magari. Che entra cu sa magari? Buonasera. Sera. Il tempo della mano. Lo conosci? Sì. Arrivederci. Comunque, signora, ma non mi pigghiu mai sta porcheria, senti. Io andare chiù vicinu però. Pensavo che aveva visto qua, sai. Ma capito, guarda, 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 guarda. Minchia, sta munnizza. A munnizza. Chi? A munnizza. Ah, allura è chiù... Guarda, guarda. Sì, ca stu tenau picca. E da banna, e da banna qua c'è buona. Minchia. Ripigghia iddu, ripigghia iddu. Salutami tanto. Non la conoscevo personalmente. Ma comunque, come mia, sul depuratore non c'è più nessuna funzionalità. Minchia, si siccaru. A chiddu chi butunu cu l'acqua, andavanu in l'acqua. Santinu! Oh Santinu! A pigghiari ccà sutta! Ccà sutta! Pigghiala tutta sta bella cosa! E poi giramu tuttu ddà intra! Senza friscu, senza friscu, tutti quanti si... iri. No, no, non è. Non è, non è. Sì, ma non sappiamo cosa fare, perché poi dice, si stanno andando a votare, stanno facendo cosa bella. Il soggetto di questo fuoco non è che sta bene. Quello stesso era già più forte, guarda che cosa, guarda che sono già più Chiddu chi mi piaci è una cosa, parrari tutti di cafè perché siamo lontani. Stai senza ghiaccio a mostra, non ci può nulla parrari di cafè. Che meglio occasione! Guarda che piacere per passare. Vedi, cara mia. Mamma mia, ma l'hai adorato. Ma tu era qua. Esatto. Però è sicuro che i facsimile non ci stanno dando a nuddu, cioè, vedi qua, a nessuno piace. No, u cavaliere Denaro l'ha pigghiari. Faccia u barone, pigghiu. A mia donna mi pigli. Pigghia u barone, o presidente. Oh, iddu unnu pigghia. Ancora, basta. Ma dove vai tu? Ah, e unnu pigghia iddu. Ciao. Sto via. Pure a mia mi ci lo. Sì, sì. Pigghia così. A polizia pure. Ehi, pure a polizia. Per sei voti. Ma se faccio il ripreso, sì, già, ti parli in giro, no, non lo prego. Io vado per passare. No, perché già mai al suo posto, vai.